2 an de sela, lemond finn konfronte a enn pandemi san presedan e ki personn pa ti kapav prevwar. Ou pou rapel, o koumansman, okenn pei pa ti prepare pou fer fas a COVID-19. E isi, Lorganizasion Mondial de Lasante ti fer bann prediksion bien inkietan pou nou pei. Malgre sa, Moris finn adapte li bien vit e gouvernman so laksion ti dikte e pou kontigne et dikte par enn sel priorite, protez lasante sak Morisien. Nou finn pran bann desizion difisil kouma konfinnman total, malgre so pwa lor lekonomi, me nou finn asire ki sak sitwayin, sirtou bann pli vilnerab, gagn bann led ki bizin. Ver lafin 2020, kan lemond finn koumans gagn bann vaksin efikas kont COVID-19, Moris finn ankor enn fwa asire ki lapopilasion gagn akse a sa bann vaksin la. Azordi, nou pei parmi bann pli bien vaksine omond. Tou sa bann mezir ki gouvernman finn pran la finn port zot fri. Nou pa ti pou kapav reisi san popilasion, ki dan so gran mazorite finn swiv bann konsign saniter. Li bien tris ki ena bann fami ek kamarad ki pa finn kapav sirmont sa maladi la. Me nou pou touzour ena enn panse spesial pou zot. Nou pa bliye zefor nou bann frontliners ki finn travay zour e nwit pou protez nou lasante. E nou bizin rekonesan anver zot. Azordi, nou pei pe retrouv enn sitiasion pli normal. Nou pa finn prese pou reouver, parski nou finn pran bann prekosion ki ti bizin. Nou finn fer li an faz e nou inn trouve ki li enn formil ki finn marse. Aster, avek konfians, nou kapav dir ki nou pare pou rant dan enn lot faz. Apartir le 1er Zilye, nou pe revwar bann restriksion. Savedir, bann rasanbleman, ki li piblik, prive, relizie, bann maryaz, lanterman e lie de kilt pou ouver o piblik san restriksion. Bann biro CAB, Village Hall e sant kominoter, ant ot, pe reouver. Laplaz, bann diskotek, bar e lekours pou reouver e repran kouma avan. Le port du mask nepli pou obligatwar, sof dan lopital e dan tou bann servis medikal, dan transpor piblik e sertenn lespas ki ferme. Nou pe reouver, me fale pa bliye ki dan Moris, nou ena boukou gran dimoun e osi bann dimoun ki viv avek bann maladi kouma diabet, tansion, malad leker, e sa rann zot plis vilnerab. Li vre ki bann nouvo varyan mwin danzere, me zot pli kontazie e nou bizin kontigne pran prekosion, sirtou sa bann dimoun ki pli vilnerab la. Pou ki nou kapav kontigne ena sekirite saniter dan nou pei, fale ki nou pran nou responsabilite. Li nou devwar ena enn bon zizman e ki par noumem nou kone kan bizin met mask, mem si li pa obligatwar. Mo donn ou enn lexanp. Kan ou pe al vizit enn gran dimoun ou enn dimoun ki malad, li konseye ki ou met ou mask, mem si li pa obligatwar. Ou lasante, lasante ou zanfan, ou paran, ou kamarad, ou vwazin, li dan ou lame. Nou tou kone ki bann prekosion ki bizin pran. Aster, nou bizin asim nou responsabilite. Nou, dan gouvernman, nou pe kontigne asire ki tou kategori dimoun gagn akse a vaksin. E la, mo bizin dir ki mo ankouraz zot ankor enn fwa, fer zot booster dose. Avan mo termine, mo tenir a remersie Minis Jagutpal ek so lekip pou travay e sakrifis ki zot finn demontre pandan sa kriz COVID-19 la. Mo konfian ki ki nou pou kapav kontigne kont lor lapopilasion. Se osi gras a sa kolaborasion la ki nou finn reysi kontenir lamaladi. Mo gouvernman pou kontigne swiv lasitiasion de pre e pran bann desizion ki bizin a ninport ki moman pou asir ou sekirite, sekirite nou bann zanfan e nou bann gran dimoun. Morisienn, Morisien, sa 2 zan la finn 2 zan bien difisil pou nou tou. Se ansam ki nou finn reysi remet pei dibout e se ansam ki nou pou kontigne asir lavenir nou pei. Viv la République de Maurice. Mersi.